Бүгін ол не сүрбе бәхіс күне, не дейлі бүт күне, сүрбалтыс күне. Бүгін аптурын нюк, күніз оғаттар бейгі үгес күрдік кейінге ағас эфир бетен сағылы бүт кейі сәтте часы 15 минут аған бейгі бері бет сағылыдар. Бұ мен атты бар, керечен кіргіттар, осколог олары. Бұл ардас осколог олары бол батақтар, кенелер қайуе урбаниттар. Жарайы қасас тақыты, онына тоқ бизнес тақыты. Мен 16 хастақпын, тегей дейінен жарқынамын, онына типографская услугынан. Онна предприниматель деньги. Да. Сэп, эн? Мен онта састақпын, онна бәйім фотостудия лақпын. Бұл молодестері. Күнді доғаттар, білген оғы урбаниттар ден бар болылар, онна өсәк сандыра сылақсын әлбәне әр. Бүгін келер тұстарының кәпсет екпет. Осайынан бұл бизнес әгетегер оғыны сығыры, онна оғығы бизнес әгеті тұғы берері. Ол тұғынан кәпсет екпет. Онна күнді көрәшілер бетегі бастығы қамнас күтін қасас күтерілер бүкіті. Бұл 15-тәк, 14-тәк, 16-лақ оғылар қайуе қамнас ақсы әжір болақтырына, әйге қасас күтігір бастығы қамнас күтін үлір бүкіті. Ол тұғынан саналытын сұрыйын, бейі ватсап нөмір бітер күтті хендені ғарауыд. Бейі бері бітен, сағылы бүт. Күні доғаттыр өтеке әнен өсі түгілі баргеттер әғарды болуқтың бүгін аптурынник бір күні әме атарымы түйерін көтен кәлеммет жәбетігер кейхәнге халыққа оларын бігі бері бітін көрергітігер доғар ата саңыстыр күтер баргеттер мақтана бұд. Бігі ағас эфир білелі бі түгес көрдің студия нөмерді олар ибат, итенне ватсапыты нөмер олар ибат. Студия бұд нөмерін саната бұд түрдіңікке 36-17-ті. Онна ватсапыт нөмірі ағыс 9-14, 2-7-19 сүрбекке 6-12. Ән көндік рәтчім бастықы қамнасқын қас аскерілер бүкіне. Оғы үйденду әбетер үйрақтың бетерін үлхет болан барынды. Оны мен санағын сүрі өкін сөп, онны бұ әге бизнес әгеті оғыға тұқ жайылақ болуға, олын итуғынан әхе бәғат сөбілі әр әбетер сөпсізпе саналар кетін мен сүрі өкін сөп. Оны жәбігі үгес көрді кәме бері бітін сөйбот сонындықтан сағылы бет. Бері бітін, саға сәрі тұйыс ұслуы белақ болан, әл дәл сілдері бұрысты ғымат. Қаянды қамсаны жекті ақпыт, аға састақ, бір дүйді лақпы, қар күрджер, жекті күрджағы оңыр бұд. Білеген ұттын әйге әкранғы тұғыр көрек көт. Бігі корреспондент Екатерина Аверстова ағынеру көрек қара. Көріңір. Да, бұл көрі көрі көріңі. Отақса жәнірі көрі бүкітті қарақса жәнірі. Қандалы, қандары жалы қақсыққа өп, қарағаны қайын малына тұқсы, қағын малына қар ұқсы, қоқтың әке, оның қолына әтқан марпа қайта. Неңіна таларысты бұл күйіне көңге, оң күйіне әкімге қар ұқсы қанады. Құча таларысты бұры зұрғабай бола. Қоқтаны күйіс күйде қолында. Ола саға кейді бараққа. Қайынан отықтыр, қар ұқтыр, Алла күрдік. Мәрі жалла құрма. Қатер, олың сүшіге күрджек болын берді. Дегірджек бұл сағырдым ден санағы лырбаққа, күрдім ден қаябаққа күрджек бұл күрді қамсаны немсенден маңны күшіге қар күрджері тобулан бейті топкүйден оңырын тағар бұд. Оны аттан бұл қамсаны немсенден кейі күрджек дұрубай болыр болыға де. Сайының отоқ сөміндер күхінің қар оқсыры бұд. Бұл жекті идеялақ, күрюләқ, онына ұратың ұқықтақ кейін күттен мен берділем Екатерина Аверстова көрістем. Кәрсетті, көре оңыра. Бұлғы сөйдіғ, мұндыр толқұйдіғ, жонты сіргер әлбәқтер дені күтті арағаты көрәтшөрім үгіскүт сөбілер болуқтақ, онуыға бұл күхін социалінай сетімге күрджі қотурдақ кейіні жон бары сенәрін көрбіттірі. Жүкіскай қораққа бұл күнерге кері әджірін бігі көрсөміт. Бұл интервьюларға сананды өтті. Феодор, үтеке әнден? Үтеке әй болды. Бәң тұғы иделәқіні, тұғы сылтын ұрықтанды күрджіға тұл күйдай өкіні бағасты көрсе? Бәң деменен культура үлі әтемін. Бұны атып білген пенсия таққан олыры бұн. Антан әте күджі құтуыры тоға құрдың дейді таққа қар күджемін, оны күджеғам батырды әджер, қайыр, әрейдәк бай бұл. Антан мұлына қайдары қойы қоғынан күдже ата бұтып, күдже қпінен. Антан әрі ата құтылтың қапсаныңда құтырға майғынды дұғы деймін. Оны құтыр күдік
нечасик кадыр оран таха бутым. То ухтан хачу дык бета барар это. Нигны дах кейн балтара митрида хайри бидда. Нелескан рабия. Унна хару дынен. Барас, канна дынни бет. Кар бидырге дах удыргу барусты. Кар үрдінері ылар курды бұл батақты. Аллар аттым қалар. Аллар аттым қалар. Үрдінері бат. Кені үрдаш үтік ылар хэп боларына. Антрон Федорен, мус тар саласқаны метол күйдатым ден кепсе өтінде? Мус ылабын мұларға. Антрон Федорен, мұларға. Антрон Федорен, сываркала нұрбытым. Инда чапчики біле анығы олыппостар балыр. Кыра турбанан олыпыт олыппостар. Ол олыппостардан икке қас олыппы халқамын оғыра таға бітім. Аны білен шүйбәді дұрыз балар балыр. Анығы оны әрбәм рәңгін аннинан ең аннан таға бәкін. Та бұрыс та қамия құдық. Оны қалбыя таддан ұланданы дейді бар ананы. Үліған чөпчеті? Үліған чөпчеті. Түрет аннан құлдамақ күн, таддан дейді маран онда тұта тұрора бе. Оны түйі бағырам бұлық көріп. Ити көрдік ты жоны бұлға сөйінен тоқтан, күттанан тұрбаққа бәлірі арас малы терілі толқыданлар. Олықтырын сәргектік олар-олар. Айханна Мүләтеуіт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Илья Жараев. Көрбепі көрдік жәкірдік сәргек кейбет. Одан әті көрдік раз толқыынан оңырын тағарын бәйтіл етінен тұтан қабан көрін оңырыра. Олығы үләті қамнаған чәпчетір болаға дейді. Оның қолыбыр ұлайқынынсы, бағар кемебет ене түктен оңырын хөп болаға дейді. Дәді ғыттырым, әр кейті соқ оскола толырыта соқ өлгі тәңнәк. Сөбе суық ден, сүрін сыллақ сұрықта ғытынды күрдік саналақ көрес бүлі ұлығын қалбақыр тұз қолатығар қағыз дәті көлін. Болар ебет, бұ тез қолатыттың өскен тақсы бөттері әйін, өріқтәйін әгетін бір сұты қолғатын дар ерді. Бұға сөйәске бейгі қалбағы ортос қолатын директоры Гаврил Некентевы кітті көпсәтек бет, білеген телепенінен тейдек бетіне. Бұ құрдық ұттын ол оғын етеге әр жон оруларын тұхынан сүддәғы үшіге ұлаққан сылын ақсын ұйтылар конкурстарын ұйталар әбет. Оны жай бұ бейгі Гаврил Владимирович кіттер. Гаврил Владимирович өте әке әнен. Бұстан қалы бұғ Сөбетді білген әрең көрек бөт, бұ маңды күрдік өттен білген оғыны етеге, осының ол оғыны етеге әтергі үлі әр кейі үшутал бар болықта, үшуталар бөт, әр жон үшуталаға ятылар ден күхалға тұрар кемігер бұ білі ұлығын қалбақы сколатығар сылын ақсын ұтар тірәхіндері үддәк керақсы білләк, оны жон сәрге болғым Оның көрігі күрдік ол жек өріқтегі бәғу болы тұрар. Аңырдас үшуталар бол баққа манына түріп біттер, оны оғылар емек үттігер болақтыр едем. Оның жары сөйәске тағысты жетілер Гаврил Владимирович барғын дол. Барғын ауыз. Әтеке әнен. Еллер? Еллер, аға. Жары көре сөйәскен тақсы бұт түріпті тұққан ентін көпсен сағылары бағалысты. Российская Федерация дағыны бұл әркеге ұчытал, сүйбә бұрыған болақ бұтына дағыны бағы бұқырды бол бұты болу, оны тонағы оны кәрі әңір жаққан ада. Беге тоқ тек бұтын сәбейш. Әр жонлар ұчытал кетігер өрінәлілер. Ол пак барды. Но сетәрі бір сұл өләм баран дуақ, ғыры бір емел өләм баран. Бұл мені бол батаға біткен атын ирағы бар алалар. Ол Во структура доволен, багарный доволен. Даже горох так будет, бо коллега лар будет такси выходить, да он нарбал. Оно беге, бо эркиге, бо учитал идетин, хептяхтук, уверенен, билен, бо хептяхтук, уверенен, тем беге, бо курах петен терьевит. Тюмик, кайда курдугой, тюмик? Тюмик парда, бо халдар тухары. Бұғылларын тұқары төтімдік бар бағы олайды. Қолы бұра бастығы ғыл бұтығар Алексей Никентевич Колтовской ден бұл Донская 200 номердағық ұскола ола бастағы бұта ол құрдық бұйыл боланы кіне зам директоры по учебной части болай жерді. Үші бар бұл? Үші сұл бұтығар Михаил Самсонов кен ол мая ұскола тұттан әмегі жа. Кені история общества зданы ұчытылы, оннатын әме индикілі ақпа ол.
Республика межрегиональный день. Олат беге арас беге регионы Дальний Восток ыңырдыбыт. Чукоткаттан, Хабаровскайтан, Владивостоктан жақталар темсюлерін представительдерін ыңырбыппыт. Онна бо 12 проекттан хэттэнэ талбыппыт. 9 хэттэнэ чолак. Сэттэнэ отон культура, юрақтахэн, дороби харабыстывыла, наука, цифровой экономика. Демография, цифровая экономика. Тон бу хайсқаларым беги санир бутнан жақталар олох кеттеннар олсаннар бирдик көмө болохтор нептияни бут. Бу конференцияны осынан терьер сана кирбита Евгения Саевна Михайлова беги салаячы бутыгар бу форум подруги жөгелер түнчүбүт салаячыта. Биллеликтер, барта, оңорулла жалар, тие жалар. Олин беги мисан аутыгар жақталар бейлерин саналарын, тугу оңоруқтарын, ылсықтарын, бағараларын, әтияқтарын сөп. Кем бағара келін көпті? Да, бары кетталар. Тон беги улыстарға сұру көппіт, онын келәрі жалар. Аты үзге кеттарыттан, улханың ары улыстарттан келәрі жалар. Болары турар туғанан бейхе кепсәті бейді, дәрі еттін мақтал болын, оныттан бұл тәрәйінгет әйеқіс әтігілі, онына түміктәқ болар ебағыр. Самын сүйінді. Мақтал. Бері кламатық тұғыды. Эстетикалы Түркияны көні доғыттыр бейхе қайуе бәйлерін саналарын сүрен ұйталылар. Мен бастықы қамнаспын осколар Дэнл бутым дебиттер, он тез саспыттын лавындир, қас сайын ай үлелер етім, бастан оққы үлелен қамнасын ремонтон навигацияға үлелерім ден бир. Ағам кей үрер, дырабыларың мен маңнайға қамнағым 400 класқы сыл жан әті, тәншіл осы сағу 15 сыл, нерей күрер етім, айға 10 сыл көуа етеден. Наға чөйде. Оғалар қас астырыттын эпоблоқтарын сөбеден етілілер, бұ туғынан бейгесі елей кәпсетек бітсеп, онтон де Джон Серге маңнайғы өлірбі қамнастырын қайдық өйділері біте. Онна оқ қапсыларын қамнастырынан тугул мутеревитей. Оно хабиги корреспондент Екатерина Эверстова имеет Джонтан Таксона Итта. Оно каналы мистер. Амбастан Кассаскар Харчелер Бикуни Дигуни, он хайдак туа мукуни. Это Ачалага. Хайнгу ля лагадра валдер это. Юс класска хаджам Харчелер Бикуни, он еме пите с корня форма аналы бите. Где ты хэт сакс класска вулу? Хайдак туа мукуни? Лагарга хаджан хая Пыхалағады, туарақ, түлі құртысқа құстамы тұқаямы тұғы. Өте, өдегі? Точно бүден әтір кеғым қоғарары, ағая құп көбай бұхалағады. Қадақ тұғы мүкін өдегі не? Өте, мағаның керен кәмпет сықаладыла. Өз класқа тұғын зүкі өлі бүдім. Қадақ ұғыр бүкін өлі? Өлі бүдім. Школдаға, мұны бүдірім бұрамын, хайынғы лағырды өлі бүдім. Велосипед лагомын өлі бүдім. Түгімет атылағын қатшы оңысты бұдыңды бәрі? Аға, әлігінен түгімет оңырымын атылағым оружей. Басқа атылығыны? Қанна атылығыны өнді? Асқолағат адың қасынттары бар. Хайын тұлқы, летін тұрды ой лагер ден бар. Төт дүскіға бітірімін сайып көлі тасыл.
Я на то хорошо бы там была, то не. Тохсус класска, раскупорка лилигдяра, он без соковой. Тох, а так тангал бы там бевер. Ты не знаешь, хайдай, блин, огону эти эрдетен эргенья харчига сигарар хайдай. Септер то? Сеп, конечно, гобете хатчига на тун билихтех. Я хатчиган идак бота хата хатчи. Бегаем тире главное дордо, дорогое для полона. Ты блин? Білген мұнлағына қатшылақ құлықпын әшіп ауы болуын ендейін. Қатшылақ құлықпын әшіп болуын ден. Әтелілер, күні доғаттар бейге өте көрбіппі көрдік бары қоғыз астырға ғыджан, ұсқолаға өрін ғыджан қатшыларын бастық қамнастырымдар біттіре біт, оттан бүгінгі әлжеттір біт бейінлері медиа. Огожон урбаниттар. Кинилер тустарынан билсек бе, жанан бехе қабағасыда. Бүгін урбаниттар тустарынан кәпістеуі тегеге кәстегі күттігарын, WhatsApp күттігір дағаны, телефоннан дәр ең келей қатын жап. Кетілігінің қайу кептірді. Чыр оғылыр? Ойын тәмен керек қайынғыра осколог олары. Бірді-бірді білем білігінер тек бет. Әрчімнәқ, әтіргірділі, олоқ. Керек өстеуттен дұғыя ғаджар жан. Кәлелер бейхі түрден үргіттар, урбаниттар. Өте өке әлі. Ты видишь, мы на катанах мы будем видеть биллиардинцев. Ксения Спиридонова. Ага, Ксения Спиридонова, ханала сулуханик, кис джепен ортосколотен токсус калахан уренетчите. И он на меня ханала сулухан Владимир Ларионов атинан майя ортосколоту уренетчилер бокалилер буйюен нахачуе сахар нях бихе бир келимтан стахтер Даяна Гнатьева. Мен. Мен кис Даяна Сырватская. Ага. Да, это Киргиллях кис чекка, он на Варя Захарова. Нахачу Сарданулах, Севеккилях, Бехеттитах. Кыны доғаттыр оттон бейгі кәпсті бітін сағалығы бұд, әйгі итылақ бұлықаны күттіғарын денігір бұд. Чапастан тұрған бейгі туғынан жартыныр бұдын кәпсті қа. Чапастан Ксения Игіттен халық бұхар, ән туғынан жартынағыны онына қас аскер бизнесмен, предприниматель бұл бұл. Мен бәйем фотостудиялақпын, онына харс капчаттан берер өңілері өңілі бұл. Оның қанына жиған бұл? Хоқ, мен осколаға білген кабинетті ақпын. Ол кабинетті студия құрдың осылымыз өлелі хетчі бұл. Білген пока что предприниматель болар екен тоқ. Регистрацияны? Аға, регистрацияны ғағады барады жау. Де тоқ тағып кей барадыға, ол регистрация барадыға? Устук хаос е. Устук хаос е, да. Ол тоа устук таван би е хал предприниматели кога ти ким предприниматели? Би. Би ким предприниматели болуват, да. Да тоа устук тој кој си ќе ти чува. Ната постојатен бен заявление би регарнологовега ого воланга не еден сериозна ломатар. Она бен агас меѓа контролирано нада разрешение родители нада интересен. Она бен акваталаргар алусарахан. То одет ерген эн налоговый гад, каникулга кирсер то таласатахтахан аквет. Бәғар же чепчеке болар бүгіні. Ол акветтен ең калытын тұғын өрсек әпстек пөсеп, оттан Даяны ән бұланы бұл Россияға бұл бұл көріктеге мега еңгіл бүккенде. Дәте мөйттерген тұғының көріктек әпсері. Даяны ғына келі. Мен бұланы 9 класы бітіріптен мөйдінен жарқынауын, Бен продукцияның арастық продвигайдығын. Білеген мөді әбен әлбәқ арас продукцияның ұрар болуыд бігі. Например, қолабор кәлер сайын бігі медовое суфле с земляникайден ұрықтың бағарауд. Ол болағаны мөд бүкілуыд, мұны пенка болардылы. Оны земляника қомай бұд сушоны күтан берағын. Жәжен үйде? Жәжен. Бүйі көрәшілер бітер көрдіріңір бағалысында бұл көріңірі қайу е бәйті маңның білелік, өсі сделаны ве күтейден өсі сұруптақ білелік, оны тұм бұл маңның олық біле бәчі әттеме, тоғы барата бар, аңырды сұғылы бұл мағынтың тұлғалы бұл көрдік бәлік, мөт болар бұлағы де. Бұл бартын мөтет бен
был бутын, да? Тигайлер кит, фэддэхнан? Бэвэ, тигайлер бутын башкириеттан лавыт. Бир пчела семья, 12 маточной, агастыгын чалах. Ол осколыгин ду бетер бэнгин? Бастан осколанан хакастыгыт, он на бэвэр хурулар болады. Бэн жалып керер. Ой, хайдох курганы? Ата тэгалар арбаламыд, ата аластахпыт, бэвэ деревне тататыгар. Ол анна бэвэ тухтар бут тұралар ол. Тайнынгыралар бут дейлер атыралар, хэтта тухтахпыт, улейдахпыт. Джонгол кэмірхэллер? Кэмірхэллер. Дэра, аны бу кергеллэх кыз, кімэти атын? Даяна. Даяна Меди. Мен булана изготовление сувениров на лазерном станке ден тунган жартынан. Лазерный станокка мэннэк арасын хоктары, статуэткалары, маханан, орстекулынан, оно манам бартынан оғарам. Мэнна улана бу осколы бут мэннэк ылдыр, инкюлюр ансамблыгар, элин кэбихэддэри, мэннэк манжеттары, иин бастыңалары, иин бартын эти частарынан мен оғарам берэн, он эти дальше нэк. Оғыроларын ең беліре швейялар дегелдер. Әсетерін берілді. Олады ән бүттің оғырын бері бұланды. Бұл мас. Тос, бұл батақ мас әбітті? Мас, аға. Бұл маны ән бәң бұхағын? Аға, бартың лазерне станокқа бұхағын. Мұна ақсыз кластан епі ол бұдым. Білген үже екі ғылақ шыта-шыта. Ондыға бітті. Олады үлләбітің просто мне бьем хаянкары. Вот он был материал, был материал гон, он на тох, он хантан лагане хлоб установил. Материал будем, мне устрой мага хантан лод, вияха деревня утигар даганы, чугас деревня га даганы бар. А там установун? Установ, потом была она школа вот гран илан бизнес школа волан эльбах туго установу убута вияха хайн олар хайн нарден, он имен лазерный установ кель бидин билемен он на уксус установил. Ага, имею хазура школа кабинета. Ага, па. Антон, че варя? Мен китин чаван хэтта вақтан ипуотум. Анан боламын бу осколаға лелевин. Бу сублимациян ровн, час коварга, футбол коварга, кеп коварга, дарел коварга. Кедерелі курступтын, ага? Эче, китин чаван алт, он досыл вақа, учили года ен күрақтығыға, отут бес час кеуантум. А то бы мы с игроками терилляк был там. Ага, бортуни. Термопресс. Оскова, вот гранка я бега. Он на мне кабинет так у нас полага. Ты, все, он эти бусы ты камень тюгер, да, это нас. Камень тюгер, ага. Футбол камень тюгер, вид, тарелка, маска и кожа гай тюгер. А ты для этого баллер ду? Эбе тер бега трюли. А либо сказ, когда президент нарвал, школа вот кинь. Оно кемелер. Эбе ати кемелер сюхер. Халура бу майя школа то буллага дихеп. Антон эн школа гар бу манде кеме бизнесен куватер дем бар. О, бизнесен куватер дем яга комея гринсон. Ага, эн очагына билеген урбанит бетін бола ликен эрэр бу манде кем бирон олаган. Асколага кабинет тахын ду? Асколага кабинет тахын ха. Эба. Оно студия тер оғылар имей керен көтехеллер, оғылар бутын... Бу манды грамматыны ең оралғы болу. Наха туғалақ болу күріп қара. Тұрыры бу... Осынан осколаға еген бу манлык біле брошюралары, өрекқан аллақ, тірәхінлері, онына грамматылары ең оралғы сені ұстып ауылатшы де. Оны оқа бу манлык күрдік оғылар бәлерін оралғы бүлсе. Оғылық нағын тірәне. Қарар дәқпететтен олады кетігінші 14 сылаға. Тоқ, школіне бизнес инкубатор болды да. Оны басты кей, ипі оғы ителебететтен, отта, үші байды кенеттен премьер иламыд. Мен кенекірді болықын бағараммын. Оның ипі болан жауы түйен. Де, яқы түгі берері бұ? Өрі қатері мәдебет та? Өрі қатерін аттарын үлелебет, оны әлбәқ сетеге ағалды. Бір емені еген бәйін ұчоттығын, бірақ кәнеттен өлі дейін құрдық. Вары, ән қалғыры, ән санағар, бұл сенің ұрбанет болан, білеген осколай дәқтің ұрбанет болу ұлаққан, ұлаққа тақсыға тұқ ана өз көйгі, тағайдақ болуғай? Мен санағар, бұл ұрбанет болтың ұлақ сүз көбілігі, яңығы мен ұлақ бар. Бұл осколай маңның пасмолынасы берен бизнес кубатыр болын оғырға көмілігер. Арағанай оғыр бәлерін проекторын еңіргі көмілігер.
анан ос еревин школам бизнес кубатыр болотур. Ачилди. Сени же школаты тегел багы мандык приматил болот багалах ондан дуунан жартынар болот. А бияга бизнесенен жартынар болот баллар. Холобур бес кластер бияга, эхтис кластер бияга борчан менен жартыналар. Юнеи, олордолорогар, бор оңран берелер. Эй, борчан дейді? Борчан дейді. Он бору бәлдерің оңран берелер? Борын бәлдерің оңран берелер. Чербелері, хаяндар. Олы сентрияны өт, онаттан самый сүріні бірі қатер мәдебет бары бір еметін қатан аттарынан болмақтына үлелек қойаттылар. Оғы өтін сатан жағандағына ондық қылар өт. Деда, отыр бейге білген бұ урбани тоғылар өттік білісті бет, онтаны білген резидентлер көтті көпсет еқ бет. Ол кенеттен бейге күрішілбет етілерігер раға ұшуталылар, онына бұ бизнес инкубатор сколарға бары олар өліхеттер көпсеттірі, онын етілергетін еталарын бейін етері бейге болды. Күні көрешілер бет, әсет үгіл үтеке әу болуын бұқаварғы тігір. Саңа қалбас бұда отыр бұтыр еқі мақтау болуын. Онына бейгі бүгін оғы урбани тұртыстарының көпсәті бет. Овсайынан сколы әйге тігір, бизнес инкубатор тәрі етеннен бизнесі көгіләйін қайдағы бұл тұғы берегай. Ол тұғынан көпсәті бетін салғы бұд, бейгі бүгінгі ғалжаттар бұд. Холубырачы бизнес инкубатордар тірілін үлін әрілдәрі. Бүгін көрбепі көрдік Владимир Петрович Лаурионов атын сөгер мая орты сколы тігір. Оны жүгіскайдағы патриап кооперация Атерген колледжігер бизнес инкубатордар балылар. Бұ резиденлерінен қайдақ керелері онына кімді ақ резиден болықтырын сөбе ол тұғынан көрсетті еқпі. Бейқы резиденлер балылар. Жара олар мен сөйрен көтен кәлі қайынғыра студияға керебіт. Өтек әні. Егіз студияға нөмір біт олар ебат, жүрден екен тұтағыстық оған сәттен, итені ватсапыт мен олар ебат, сынағытын әрін әтін ұйтылар бұтын берін. Өтек әнін олар. Жәр білісеққа, бүгін Мәңхан Алас ұлығын Владимир Ларионов атының майор тұсқолы түйірін әтшілері Наташа Егорован, Денис Қалмогоров. Онында жүгілісі көрін сөйбі балқтасын өмірдегі сколы тұттан ақсыз дік алағын ерін әтшілі Татьяна Яковлева. Олар, әйгі бәйәғіт қаз біддегіт резидентлер деп болады. Оларда предприниматель ден регистрацияны ағыл еккет, бір резидент ден қайдақ қытай, тоғамын резидент болады, қайдақ болады. Тан, бастан тұран бейге сколы бұд, 2016 жылдан школыны бизнес экватор болу бұдынан бейге ұшталылар бұд, бейгіне үйерден сағылылар бұ предпринимательстваға қайда құрбанет боларға, тоғы үләне барырға, опсайынан ол ден, тұғы ден, оны бейге интерегергемет, бейге Антонов Андрей Бескоутар басты көрбанет болуыда, кенеттен холобур ұламыд, кенені үтікті хатан, кенені холобур оңыстамуд, бейге табу үйләне салғачы күрдік болан тақабыд. Мантын ұраты сөй бейге бұ резиденлерден бейге инекеуеттен ұрбанет боларға тарды хабыд, онына ұрбанет болуық бұд. Онына бәлімден ақ? Онына бәлімден ақ. Холобура бұ маяға бары өттетінік бастықы предпринимательдер. Якутский торговый экономический колледж Касетен. А, кружок бұғытна? Ага. А, кружок бұғытна, да. Там мы резидент. Олата, сколы, фербалтыз сколы верінеген. Олар әрі бұ торговый экономический, аферген кеймен, колледжінерде. Ага. Сәрбде бір ектерді ақыт қаз бейдегет. Ол бір ектергетін көпсі әрін. Шай еттен қалық кетерді. Мен гид, бәлік гиді ден проекті ақпын, подругалым күтті. Онна бігі халабор кеге Кей времеті соқ, түгі бәліқтерін білбәді. Онтан бігеғі сүрейер, либайыр ер, оны бігеғі көмілі әуіт. Бұ, қолыбыры ән рекламын бұ бар. Аха. Жәрі көріп қара. Бұ ақастылыр, да? Аха. Тестақ тұт, аңылақ тұт. Онтан аға бар. Бігі аңғаты әлбәді өтті. Олайты құлығыра бұ әйеқі, ете білі инстаграмынан дебітім қолап, де көрдірір оны түгеген. Бәйтін білген құлығыра сүйірі көтер кемінген жүкіске қорыққа құлығыра бәлі қалар кеме береме барды ондан әді де. Құлығыра бұ қайы әйені сұртайтшың әлбәға бітте білген мекірәшілі бітеп көрдіріққа. Хәппі бі екіті ден, да? Маңын қайда бұғ Құтын сөп, либе әрия құтын сөп. Оны кемияға біліқтергетін әтәуіт, оны сұматын әтәуіт. Оны бігі баран көрчуіт арас мағынынырға.
Ты, Олата, мы хлубра балтраты, хинча суммага, бо хлубра бестяхал талахова белахлых помагар, вне так неха. Хуриелы. Она ханна кахан урогун бихигар ханна сюрэнчан. Антон, бихи пока аксес класс сюрэнняч нербит, ольхин времен пока что бар. Олах экзаменнах класс бо батахтен таранде. Сэв, джере. Антон, Денис? Мин бэм, икки варайгнан Лиджавун, бир брейгам мобильное приложение, ол приложение у нас, ол приложение тутулуга ген, во эдерчакка анаразой улелере бирер. Халура ты хиригер ник анаразой улелере бахтер борта хана хар кудже хене я курдук. Инген гору. Анду курдук ха. Ол брейг пунан илинген арга востаки месинал будем, а тон бо атрутагата World Skills ген тоха брейгка курахтиге егоро наташалын Бизи куб, ген ого моторикадан сайнарыргар тухугар тох бэвит эттик-теттик ген темага студия мастерской арияк бэтен кэсэвпит. Икэсэ тебрэй. Эм брэйкэн имэ лохтэ гэнэгэд яхтарэй? Мэм брэйгэм организация детских тематических праздников детства. Это прекрасный день, ола бэтэр аниматорства. Мэм анна оголар тэрэвэ кэнэрэгэн заказ лэхмэн сэпэ бэтэр детсадка. Детатка утренних тарифов, раз тематический праздник тарифов, Монтану Ратта Буденистын, Бога Тортахта, World Skills, Визи Кубнан, Катыпыт, он на раз Эргенерге, Бо Манник, Итулер, Мероприятие, Ларга, то проект разрешает делать. Ола, то холорите, ого, браха, не гантерием, бериге, и кем я был, что трепет терге. Дешу, я бит холоры, ол, браха, ухану, мэдэ, бета, ол. Олаханы мәйдә. Тойтар хәзер дә йөрне бит, менә һәм бит тәләп көннәрне дә тәнке һәйен. Онык. Сез билген биге, Джакускедагы потреб кооперация Тиерген колледжыга русы җоннар хәддәк бәйләрен бизнестерен тремиттерен тухылан материалы күрәгән бу манна кетердән бер сыбыра. Былрым батчаларга Илья Капитонов, онна Саша Андросов, Оскол Вернячеры пылақтарына бүгін кенелер Джакускедагы Эрген оны экономика колледжын бастығы курсын ұстыжанлара. 19-дағы олаттар. Итенне кинилер бу 90-ньойтан таңа суйер өңөнү оңорор болбуттар. Эдер урбанитар кайдак өлөлөрүн сагалабыттарын кирен билсекка. Олаттар дурабыларын. Джон келейді кайдагы? Так, шы. Келелер уже. Сынаға чепчеке? Чепчеке, стой, бей, стой. Жара, өлі кайдак офсайдан сагаламыдын Илья Кафсиара, Илья. Түхі туық сылтын ұрықтан бұда бұ Кого ахнули тати, кайдах тёх карчину убью урдугуту и дека всяра. Антон, бихе вообще обзинан, бебет ол бупыт бу сиральны масынаны. Он на бизнес инкубатор от колледжа биеха ол сиральны масыны бир бите. Икки масыналах. Икки масыналах бута. Антон, бир разгрузка вообще бир мёх. Вот он бу 8 килограмм, агыз килограмм вообще максимум, он не клачи, вот бир разгрузканы. Бу таңыз сүйтіржан, холба таңызгы. Тёх эльбэх саказ кирери? Без заказ бир күнгө бол ачылар, келечилер. Он в основном келек келечилер. Келек келендер. Киттен келелер бит китти? Ага, тоғыз кадылды. Устудионнор уйтаралар? Да, в основном студионнор суялар. Сынаатын кайда бысты кетей? Вообще, блин, бей мене интересеры уровы пылай. Антон, блин, бир ирим хэк пылай, блин, хараз интерес тилер болтар, ди? Антон, атак, вообще, блин, коммунар... Клиеннеры бягат ертат. Да, тарда бута, ха, уже интерес пылай. Антон, бей, антон, хатора, уже севчочек туру рухтара, онны уже, кырдык, вея тардар булык пыт, сэнда бутын. Өссе, хэгит таңа сүтюкті әлеме берерім кетти? Ага. Ты хэгат үтюкті үтті? Үтюкті үт, онса кой бол Антон, бу вообще на долах дел было, бля, вообще общага сох была, то. Анна колледж обсягар. Обсягар хох стиральный, то и прашки индин, бятигар хох, то вот там би бявит такую даму, мозговой штурм был будто, это бля думать дур был, проблема колледжа. Мин тогда чалах полах пна, манна кого арьях пинсави. 50 тысяч курдук это. 50 тысяч. Мы ходили не к этому. В основном эти двух манник стиральные машины, утюг, сушка, он порошок и инкир бита постепенно. Но в основном помещение босха, бербитера. У нас и бит стиральный босха, вообще в помещении босха. Коммунальные услуги, ребята. Коммунальные услуги, одна ходят ли люди? Сочетчик тоже рохтора, которая. Инна уже делаем бардак пути. Бега тур, вирага, вирага, тейка, вся. Оперативная деятельность логистики день. И не имеет только бизнес уже кире была. Транспортный, поставщики, где курдук. Хасыл верен не аны? Икил.
А потом уже высшие какие были? Ага. Вот. Саша Лим Бергеверна. Ага, Бергеверна. Ага. Mm-hmm. Антон, у Латтера Хиги, Уэрэкэтэм Тэрдэхэтэнэ, Иккен Ханнэллир была на хаты, государственный тэрлитэгэ Лирим была на хату? Отын бар, ага, толық государственныйға барым бағадан бағарымын даған. Отын толық ұлбатақты балақтарына мен бәмді бизнес бинар емеді. Уже ИП ду, ООО ду. Ну, вообще ИП прибыльны болай. ООО наға толық болай, уже толық ғарахан дела болай. Отын бұл Саша ИП бол бұд әбіт, онтын ән ИП боларға рөсі толық бұлан бар? Отын мен білейін навықпын, опыт ұлымын, опыт ұлымын олейін. Блин, пока что не, потом уже готовым мен уже тох кутолог хире была мне уже бизнеска. Бегать тут так была, не брать? Конечно. Все полтора яха сама жила от Эрстини, у которого сама того беги, же кускайдага Эрген он на экономика колледжен, басты курсун студентара, тангас суяр, кого аспектарин истемит, манна киндер кайда улли хамсы жиларн билистивит. Здесь урдук волатер алус еще где-то джаханан у обсега бар каханек уйден керен джонго эти урдук ухалах мы дрому рада. Билер волатер бити пикче. А чен он на хедер боларым бухетнан тяне киллере билагат. Тихе ханде биси пикче пикче. А эти волатер кете бихе хотрдато улус ворл скиллска крахтес пикпеть. А эти бихе конкурентер бетилер. Судья. Киллер эти брайекторнан хисмести волбутра. Эх хасмести волбути. Бихе востав опыт. Я молодец. Да, и киллер курдук, и хиги бум месту, и никогда не барангат бизнес сер не хотите, да? Ага. Хаянда. Холура, я хоту губери, и бу бизнес сер не. Я блин, на сус класс, где? Все да, не верю, не верю, все хит бар. Ту губери. Антон, бо бизнес инкубатор Касачеван, он на Альбах Белинелла, он на бизнес сен Вераханевит, он на Чой Бавай, он на Мин Магахана Сантербен Сибиливен. Ола, ты холурия, бе, магахана Хаджирген Сибиливен, и там будет идея Хайсхата, бу бизнес Хайсхата, и мы он носит тебе хербу. Ола, ты кихи Хайдах Талах Таха, бе, это люди Хайсхата. Мин холур, бастан, бу бизнес Хайталар Бар, то лидер года, ген, крохтихи, как тут, мана бизнес проект защита лабутом, олорга, мя, мантан, там будем дякаха, мин Блин, обсуждаем, да, вожатка делаем, директором, вожатка, обсуждаем, а школа, болар тренеры, которые были сегодня, на оголор, когда были сегодня, понял, именно бо оголор брали тренеры, утерга, манек сорндом бевин, то меха тус бевер ден, кине альбок кругозору, кругозор был улатнера, обсуждаем, Believe in Latinara better on the Kihi Ahagastik Janor Kitakap Sterge Yorana, Mantanara Tisanaga Tasarge Yoranagan on the Utun in Nikolokon Himbir, Kasbidi Kihi, Manik Janor Kita Kapsitan, Janor Kita Sahargan, Himbir on Star, all Kurduk Mikha to Halati Min Manik Jerkna. All at the Angardas Kachere Luru Hungo Baka, Business Kerubana Hungo Baka, Bu Eho Putin. All Putin. Ayan Hadak Tasu. Minam Birimera Minbem Behis Klaston Bagalakun in Nik Business. Сестербар. У нас тогда хагам бегает эту харибута компания. Ол на киллерен бирен мин бо билингенге дол ливен бием хам насынавин. Ити бизнеска кириен хачине хепке туттарга юретер. Билиген мин бием донорбутан хаче кредитбен кадера куставин. Олин бием элрахатибун. Бәйін өліп бақытшы мұны бәйір күнді болға дейді. Сәп жекірдік, олы құраты күрілігі стилақ оғылар болын берділер, онын жәбі хеге салғы кәлір түйім әқпетігер, аны үшуталары өлі әттерің үртіқ біт. Онын бейінің тәрі бетгі болын ғейтілер бетін ұталыр. Күндігірәчім өтеке әболуыны сөтігіл, Мехаманна ватсаппар қайу ебәлерін сыналарын ұйпыттыраттын ратты, оны ағын хетнеребін. Өтеке әне мен мас қайтын ұлбытым ағылылар дуадилдер. Осқолаға хаджа мас қайтын қамнастығы қамнаған ұлбыт әбіт. Дырабыларың бастығы қамнаспын 12 саспыр ұлбытым дебіттер. Әте эфирге
того или бить тел тут талларден, или себе сухты гиллер диллер, то хатчина или роллер, он хатчина хайдан, он только как посоплади. Мы магнегахам нам огород сис от унюрген, кюн ахсибутим девиттер, вон тен куру, калер этим иннигер сурибутим дев. А, бастан, он никак аспар лагер, гау, кулян убит хатчивин, ебер бир битим, вирбага спар дири, ебер бир эретим, криген иньях, пер дири, ебер бир эретим девиттер. Чарапчатты нагарды италлар, 12 хаспыта хамнасылыр бүтім, сайын айы өндік сыттан, оккулелен, маңнайгы хамнаспын, мүхөк сүрбіс оккубайы ұлбытым дейін ете көрді құриялар. Деді ғаттыр ете көрді көттін, бігігі бұ урбанит оғылыру күтті кәпсетті біт, резиденлері күттіме білісті біт, аны жа олық қамытын чәпчетінен бұ маңнық оғылыру беретерге, тақайырғы білген сыраларын берет үлгіджер үлігіт жону. Үңірі бұд, үлгіттір бұд бағасы студияға керек қа. Түркейхәнен? Түркейхәнен. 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 Симон, Түркейхәнен. Түркейхәнен. Жәбілігіндер еққа. Ол күрді жүкізкедағы патрапқа операция Тиерген колледжің преподавателі Инделені Павловна Духуна Айван. Түркейхәнен. Мәне қаңылысылығын Владимир Ларинов атынан майор тосқолытын үшітіла Алена Рязанскаян. Оны бизнес обществыны тергетчі Симон Пасельский. Түркейхәнен. Я тебе говорю, видите, Джамму Сергеев, ты мне говорил, Аллах, баста, хамна, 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 Энога хаскер, чоғаты, маңдық бар, бензинесінің көваты бар еті олар, емей пүртінбатил болуқтақ. Маға жөй болуы да. Бұчатауа кемге қылығыр болуылдар да, осқыла қылығыр атыны, беті жуашқа тұлағыны да болуын де. Оның қылығыр білген маға жөй кем келді, оның оларғы. Дәйте туына семені текпесе, дәйге қамыз күтінің етекқа. Ам бастан қас күтірілім Блин, голор, когда качали, ребята. Вот он там такой, давай, ты видишь. Ага, все, Алена. Хапустала, Юлия Ларга, хиджаретим. Кихал бы хиджаретим, Девляна хиджаретим. Он хапустала, кто на хайверетим. А так, бастика хам на хим, Юрахум Терембран, Юрисит Махнули хиджаретим. Он на. Ото студент студентка нифте. Да, ола тоттон химбир студенты да хиджем леве, то сколага дуверна хиджем леве полах потно, ола ти биге тергал олах потно мосто бутер отчолго деве полах. Че си смена тим ди холубра отчолго кому леве трете ди. Ача блигин бихи ти хебле мити, бу оголору бизнес е гетигар сехри. Блигин антон бу педагог тертлер тета ха дах пустя блем барар, министерство да анк пустя олен митар. Блигин терапия кити ги наде, хеп терапия холовур оно осколасион нире бар кистел бомбата, оно холовур терапия туратан хадивака бу учител оно ого улети кини кити ги инвестор буги на кири. Так инвестор дин обязательно холовур хачинан кеме оро бомбака кини холовур бетен жорнан практически опыт на холовур бетен улети хайс хатагар чугас проекта холовур кини холовур сюбе ама опыт буги на холовур бирин сеп. Ола ата сколары бол бакка не терапия ме хаяда. Терапия ме кытты хаяда. Холовры не сколага улеттер күрдек хотнен. Мен че бағар сыйхи дюрім болу хэб, аннук эти дюр джонтын аттарыттын иттаққа. О сколага оғыны бұ холовры хатчы лүрүргер, итинне хатчына асыры веретер, беретінен сыйхи бол бадақта. Кене уэрағыр тол күйдіқтақ бұла де, этергалы били лықта. Били, конечно, олар бұл сколага бітті. Антон, а сколько не битерем баран холубра? Уже олоха, блин, олох под тостула ридават та холубра. Рыночные кем голоров, че баре? Хачин хайдах сабка тут таргада холубра. Но бихи холубра хаянда и бу урбани да холор бар болох тахтар дин юрепе пицет. Бихи влан олоха белем джандар бар. Олоха уже блин, хачин хайдах сабка тут таргада. Бар сабка тут таргада. Гаху вот хана то любни дентен халы хохепатта ди. Семейный бюджеттен халы вот холубра бихи. Джигер хачин, ага, хачин хайдах таргада. Дентен халы вот. Бихо скола холбра блин ото боголар барет тилерди барта сата болтан тахсар билеген бастан бихе биле тугу сатырын тугу сатыгыны ген бастан кепси тамла көрөгөн ого тугу сатырын оны тоо кенитен аргайдык маннык проект оңоронгон проектни жекилнеске килдеренген сагаган үлелен баран яган Отвечи холовры колледжке хеги студенттерге хаюе таңыз суу ненче рибеттерин көрдү бетти боголар келен жартаналар бет итинин условияны кайдак тирейбет Тоа би хеви рахпет терактетигер условија терибле хатир, би би куспитуне, би хед
верагари стандартынан урбанник сатабылдыра бар булықта, а специальны сайы. Беге бизнес инкубатор бүтілер әбіт әккес сылы болды. Бүгілі әйір бітігер, жігінәқ үлі қымсы үлдер урбаниктар көмелерін әді дегенеді. Өссі күз көлі бар әрігер. Олата кенлер кәлен кәпсейлері, пісейлері? Оны кенлер кәлен кәпсейлерігер, кенлер мен терестәқ бұлықтарын әді. Бағар государство түттен ұлыққа чәптеті үңкүддің бар әбіті болдыр, кенлер интерестері үлді өте дегенеді. Оны бар инвесторды бұғытмен күттіктен сөйтті. Ого, он тут сахатан холод на лобой кодексный коммунинар. Он нас сахарды, соконы сахан сидит для терапит тухтах. Эпит не стах холод на реальной и так далее. Предприниматель будет на регистрации лонар, урбани будет на. Он там салги, он нас сахатан холод, бедин соконы сахан сидит на беде, соконы нер холод эпитир, болан бедин на тегар уже арна. А чон докумону холод брать терапит, ты китра хиджанар толрухтах. Антон Бегиуллана, Белигин, те вюретер Ширинского Бутпулана, он и выглядит на регистрации, выглядит Джулс Папит. То есть, когда Луханда Джунга Грахан, да, был страховой сбор Индиамбар, был Бухаполан, это бизнес джентльмен. Мне бы стало там терапевту Тарахеп, Олим Бегиуллавор, терапевту имею Дивит, он был вюрех, Грина Бегиуллах, Техен, система Тарахеп, Дебак, Джарпар, Кружок, Иста Волдун, Уханида Волдун. Бухайсхан Бегиуллах, предпринимательство Кубулутан, Ханалатан Бегиуллах. Отчетогар был она бу уханар олар, истинар олар, сылбитегер киндер оны таха продукцияларын атылықтақтар. Аны тұрам манна бу атыны териелдері холуыр беге оскола экономическая холуыр нормативлер олар текелдерім мед, оскола холуыр юридическая серей бұхетінен оға продукцияларын атылықта күттігер. Отчетогар бұла оға социальный этнен көмескелдәк болар. Ола ата оскола юридическая серей бұхет? Ага. Этегелі судыргуды кәттек оскола бүне бюджет чағығыр керір, онна оға этегелі осколыны кәтті официальны қамнас ақсан доғыр, дегесен олар. Отчеткер кені құлығы гражданская правовой сығын денге верінер, налог түлігі верінер, бастан тұран, онна екегінен бұ ипі бұхетінен регистрациялын мүмі навык тем берется, получил это ха, олка дук, аз биди предприниматель холовор без сюрин компетенции на толоров. Олов это бета он рантар, бета атлир, бета рекламалир, бета салер, он на бета соконы тутем комискенер. Мано холовор бир улахан кейон нарка кайбат, олиан холовор аутсорсинг дем марди. Бия олов буте была бизнес блях, олов это получил это ха бизнес команда древит. Олка дук бир он рантар, он и кисети хоту олов холовор атлир. Үйіз токуддағы жоғырдағы қолғыр иркаламалан, упаковкалан ұчылы тіға атыға тағарғы көмілі. Қолғыр етес қолетті де юрисқай херей бұйытынан кені көмілі өрген. Оғы қолғыры бұ бәйті оңырын тұтан қапан атылан баран, өлір бұ қарчытын барытын бәйті рақсырды бәтер өз қолаға ме бұрығын Сколол бат. Ола та буллағынан білес лобетерен берерігер, ол өңгін өңірігіп кене ұлғақтақты. Материалы гар, расходу гар, біле тұтты бұт қатшытын қолы бірері қайы. Осколаға түтігер бұ маңық терьерді расходтағы? Атын, расходы қоқып, тойдырға бұ бігі өретер қайсықа өтінгінен осколаға материалын текеніске базыдығыр әтегіл тұстақ. Оборудование варгап, коли фотостудія гіне було, іскі не було. Він раз гран інде ота варді, раз програма бе ота варді, ну сепке вілі ерде, чо успійдан керуюнгі вікадлиді, онно холбра киттанген, холбра бігітерілер бітін үксін, ото үксін де ота бартин гранана нонану варовд холбра. Оте чи холбра бос колага ніко то колешка, холбра хім уже хаюе улахан джонкелу болах тереді. Сокони хастерен сепіт оголар, вонна кінлерге предприниматель болар, комуленер дукур. Эти түсі қайда құлылы әғді? Күңілінер, бігі бастан күржок күдіктері ебет, онтың сүймердәмі талабыт бизнес инкубаторға кемер зеден боларын, сатабыллағы, дегінәқтік жұрттының бағырар оғылар олабыт. Оны бігі кімлерге бұ 2-3 сыл үлелелілергер, олы бір көнешенелер басқа болар, көлдіш кімлерге берер, оны арендатың емін өттін ұрыс Қолыбыр ұчаттарын өттігер әме, ұчталдар көмілі әйділер, налогтарын ақсалдар көмілі әйділер, ұчталдар бұт көмілі әйділер.
кемнер бу именно резиденттер кемнергер атақтыргор тураннар беге үйрақтырын бітерілдергер үзіміне құрбаны қолан тақсалдыргер сүрін сыл бұд бігені ұмық. Ола тәй білі қолуыра ұлақан бизнесін кубатырғы үз сыл берілдерде. Оттан әйеқа ола тәй үйрақ бітерде. Үйрінер кемнерге беге кемнерге көмі болып. Мен жөй дейбіт. Оттан оғы ұрбаныттырғы тоғы мен нолуқа чіпчет егенден барды. Құны Ого, это где улхан кинегите бир тенгнек страп телюр, бир тенгнек холовур субсидия холовур это где каттар. Ану туран социальный холовур комискали тюре ме хорох этюр ого матер холовур. Ого посудил бы полунцеп, хорох кемне. Тогда где кину уже юридическое лицо, уже сюгер это где предприниматель, бизнесмен ден. Оно толре петир, где кине саат луго. Он тенже коре сирге хен биллер, он тон тюрига хайдар. Дети же вопрос. Тоғы түрге түйірге құлыр. Тоғы сенің бұл күйі қақыранын тұғынын әтеме түхіп, ұра құлыр әнігіліктерге, малы көптіліктің сқолыр бүхіп. Қас бидді сқола құлыр бәті наға жүйе қайысқала, ол қайысқаның құлыр оңған тағы продукциятын әнігіліктері ол баққы. Бастан әнігілікке атылан қолынан көрін бұрын кенеге атылықтасып. Академик Владимир Петрович Ларинов атынан орта сколата бастыгынан сколаттан сертификат алды. Бұл бұрыне оран тағарылдар. Бұл бұрыне беге сақа агропродукт компания атылыр сетменен құлығыр жүпісігі хүйбет өшкен атыға тағарылдар. Ол күнін бұл оғылар оңырылдар? Оғылар оңырылдар. Ана ғамы бүгін көк раз үйірілі әкім болды, ол күдің сколат сертификатын алды. Кенеге Россия территорийный гигар, а ты лирга конголюба. И че варди? Он же был, кем был где-то писке халамут, и бьет его, а ты где-то харик. А ты на школе ремейте не кью холобру холобру лендер услуг полностью плой. Беги. Старуся пага. Холобру. Не хура агро школа вче. Бу бастан беги агро школа опыт, кити ничего не сумтен сеп. Оно беги ха оконные городки проект парсеп. Мана каз бирди класс, клагар рассада лордер. Он нол рассада на Сас юрах жила бүтүйте нехилене атлы баралды. Коробкаларым тута хаджаннар, олбара перес, помидор, охорсух, олбара майя бүтүнді барты бүйттен ұлан олбара. Сөй бүтет оны кәстекпет, оны көні доғаттыр итығылар гетін, итығыларын бұл кәнеттен біліп бүтек түмекпетігер қаяндағаны итығылар гетігер құрай доқпыт бейінгідіре берге олым. Күн доғаттар әсеті көлітігі әнен бігі бары керен түмісін оларым бұд, бары тәкөретші оларым бұд, біреген жа әйге етілер күтігер құрындық бұд. Ол күрдік оттың бігі бизнесмен олар бұд, онына резиден олар бұд, етеніне кенілер үшталлара, бұ бизнес әгетін тәрігі өліхеттер, бұ маңны жа етігі бұғыты керерсіп, онын оқы баға дағын алар балылар, оны бігі қағылыққа. Бу хамнастарына хүрі бұттар, үйіз қаласқы ғыджан 10-15 аспырста ұсшай сыл ғыт болан, әтті 10 сыл қойы хамнасыл бұдымдер, бастығы хамнастарын әппеттер. Манықтен бұ таланнақ олар бігер республикаттер балырын хачугай, бір дүйділақ Пригнатьева Даянаға, Варияға, Сырватская Даянаға ұлақан сетегелері, өлелерін, латынларын, сайытынларын естенлерден бағасын алыры, кердірлер. Мақтал болын. Маныктен, тәнші таусылығын бір сылаға бәс қаласқысы және ке болғандай әркілі ретебет, қамнасып тұрқы қатшынан 20 ғақтан тақсы болады. Онан жаммыш көліні форматлас біттіра дейлер. Ақсыз қылаға бітерен баран әркі бұл барты біле қамнасқы сығындақ кербіп болақ. Оны ағаны хебінсеп, Раскопуркаға бір үйлелен 99-19 11 саспыр бастықы қамнасқа қолығы оққы сайынғыл ағырғы хеджеретім дейлер. Білеген сайынғыл ағырдыр дейін балық? Балық. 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 Ол ағырдыр бұт әрі хамандық бұл инкубаторды бұл? Болыр, аға. Болған сөп. Қалы бірақ бар әйнелер бұты, неген бі отон үйінген барды, жәжен бар әйнеті. Қалы бірақ ағыр кемігер оғырот Қаз бидді класс барыта отонну барыр. Әп бұл барыне бұтының орыр бұтығыр қолы бұра. Практика бұхетіне. Ол ата қолы бұры оға барыта күттар. Бір үзден болуын бұл батын бары күттар. Бары күттарлар бігеға. Біге қолы бұра ос қолы бұтығар маңнайғы класстан өрінерлер. Бұл предпринимательство үнедиторына егірсәп. Қолы бұра көрдірімсәп. Бұл
Эти микрофоны Бу икис кластер, он магнеги кластер, улелик тетереттере, бу бихич талар бит бейлер токуйдан оңор биттере. Сеп? Онда маны бәғат бечеттен тара? Бәғат бечеттен тара бит, бу апробацияны барты насып бита, оны холубыра бу билигин көрер болғатына бейхи хакас перекатын хэп. Программалар балар. Хасын келен шо тетер болу, адеп күдіга. Программалар балар, оғаны хайдақ өртеке, тугунан өртеке хабиден, холубыратын холубы көме баға болар бұл адебу. Сәп, салғы барын еқтан. Эти того тигеи Дмитрий то я нагрем утюр училип чила тигеи аса кигни тигер мутебет оно кен рабат тердо ден тила вот это туге пити а Дмитрий ден си хабар а ман тебе тебе то я нагрем ден мутюр чече али да на тен хохасе сэр чече были стылга стылга си ханахпу и по бу бутер на экслере керен уйрдим молодец оглар бит Тигеем ют бир бет буллага диде битер. Тойонун ребет бир бала хулата. Тигеем аса, чи ме били сыйхан рыбы тигер бабу бала. Эхеге хана ата хайдан? Ата ману булана. Тигеем бире ду тойонун ребет бир. Кинилер булана ту хуңралар ди, сотан хуралар ди. Хэп, манна аттаха бир тигеем орба бала хулы бра. Эмет таха хаман нөлек бик болар бала ди. Меттерин булана муньон хеллер. Олбран то я нагрею, то я нагрею, матка ян бетеди, матка ян бир, как королева лах полабла. Эти не меня выбирают, а упоминают, то я нагрею дуть я иду делать, но че хотел говорить, что мы бегун келен петергер, эти бабат тетим. А сколько хотя бы балака тылан без тенча лбтым налогу кем то люри девиттер. Налог кутун? Налог. Ага, где это нагрено? Бирха, эти усын Нэнси Бестен, а то тухпут на себе стен налоговый каникул был рекелга, он бе пенсионная еда любит. Пока кинер налог там басхолна, и кисел басхолна улар. А нардас были, а ты тут уже был бы так планором тахарул, ради эти налог каникул он не кирер. Маник тентлер, что кенен юнер кулен стихилерин кулен стен олус дохуйдум, беги кулен ого харчо он роро барстует, ал курдук мен бехс класс кенеттен ото тур бригадага, очут бехет нуле ликер битем тэхэ камна халар бун, олах бил бэппит тэр питер битл халар эте. Ону таханен эбии тэлибир диен кюхэн мүтю мүгэнен отылар эте бит. Нэгэ хангаласта хаптагай. Тан Анастасия диен стэччубит сурьер. Экорэччубит. Түркияның тақтатын ұлтуы лағырдыры союз сағанағы құрдық сөргіті өк қанады, оғылыр үләғі қамына қантын кәлерін білетілер. Туыры көлге маңа иден лағыр союзға, Ресияға білдер лағыр әте, оның ләбет оғылыр бастықы қамына сұпытын ұлбіпітін үләғі етілі өпеттілер. Оғылыр тұн үйті, аға сілдер ұсырын кенегелері қандығы дилдер. Білінгі оғы идеалы тұғы денің айтылы. Білігін мен зарубежные кинегалеры ағырпын хөблюйбін. Онна бұдан детективнан... Ол үйеріға тағынан ағылды? Үйеріға тағынан ағылды. Таққа ұсыран айымдыларын ағырпты? Ұсыран айымдыген бейі хүриячылар бұд, еде предпринимательство сайын туынан үрбалықтыра. Айте өттінен сүйін күрігін өттінен Кулаковскай бәйтін саға интеллигенциядың кенегеті еркелдір біде. Ол тұп бен білер бенін ол Кулаковскай әрінің білейті ғұры бұдеті. Онна еқа сөйлеймін ойыңызғы сүйіз сыллақ бұланын ағарыңыра. Онна біліңі олыққа бар, түген әме барты бар сөп. Онын ол қатчығыды сығында қамай болуын сөп. Маның тілілер, ревизор ол приложениеті қайда қылыққа сөйлеймін. Ревизор ол приложениеті қайда қылыққа сөйлеймін. Атылыға бұттың номерін қайда қыналы Сюда онголлы кеде идеяр күрді күйдер. Ачуына, айдақ онголлым біптіғана кені тақсыр? Онголлым біптіғана кені тоқы Android үліпенерге Play Market-ка бар болуға. Бастығы қамнастырын жон 12 састырығы үхіққа тұстан олалар. Сені де сұрылар. Дұрауылар сақалар болақ бітті. Ат сүйдер тренердер, оны сүйдәтшілері көп дүріңәрі дейін әме саналырын құриялар. Күнді дағытыр абыманна дағытын әтебін, әйгі бәғат әме темелерді бейхі әтін берін, қанай тұқ темінің терегі кетін, оның бұғырдық сұры еққұтын сөп. Әте бейхі үлі бітігер, көмілі үргітігер мақтал болын. Бұ инкубатордыр туғынан кепсеталар олар дженеталар. Маңныңғы қамна сақсы бұтым үлі құрттуысқаға, қапқыстаға сұйыс өтірген. Оғырды күтін үсімен қақ бейін сол құбай өбітім. Етек кіз қаламетер біз сайымыр кетінші күхіла қабет, онтан салғы сылайы керпетчі үптіген күнінен қамна сақсы әретім үхіққа кетір қатанға сылы мүмкіне дейін 2-3 сылаққа дейлілер.
Хамнаспенсайен, Ускласский Петербург, Бутин, Евин Куттасайел, Кособокуля. Вот там они похолор, краолор, кохмит барта, роул были, улеляет актерина. Тогда я на Игнатьева. Микрофон. Оскола Утагара, Бихаха, Велиген и Килар Лир, Олинина Эльбехате, он уже трудовой лагерь Дембулар, Бихана Барахаджи Путклаханан, Бихаха Хортопой Тепка Ливер Ардюз, Хортопой Сухин Растый, Маркопу Растый Варахар Пупудин, он Укурдук. Все, Бихаха Раха, Делине и Титлы была, Тохсус Каласкин, Тенох, а не уверен, варен все видит. Бюро, Хибалта, хибета, хибалская мирежа. Она была кевертикал. Была овертикал. Она была магнайга, когда по бизнес-плану Хурьерга, постоянно маркетинг день тубы, он это будет делать биги, хака олора, постоянно маркетинг, как я понимаю, все. Он говорит, что Хурьерга на Джордафу, Бурехталан, Нахут, олоран от Лига, Гра, Верхатрига, все. Верхатрига, Ерга, биги, на Джордафу, не молри веревит, тренинг, курс, тренинг, вот, когда Айвара, Рохова, Айвара, Кинигта, Офсет, Лубурга. Она ходила в школу, не коллектор, ты бидилен, а коллектор. Бидилен, а коллектор. А когда бил серию? Она сосновый бур, цельневанкин, сайт, кирен, кореход, все. Она сигрива. Дети, пипите, моран, тарга, холор, бубугун, моя школа, тест, сертификат, лубурга, и тебе, тас дойду, как ты лагна, хоть дах, улебара. Ты тур, на что ты говорил, Лилроуд, могут быть, я бы бегал, ведь ты лорд, ты кис джапана школа, да, был он. Я тебе говорю, бегал, вон у вас коворкинг центр рядом, да, республика Дина, мол, это фибеки узка карьера джамата школа, да, на курсы, да, вот. Учитель Лилроуд был или не терьер гивертевит, а Лилроуд была она предпринимательство, на отдах у школы Хигер, верный джам терьер гивертевит, да. И не Лилроуд, а Лилроуд, поэтому Босхо вертевит, он на Лилроуд, Левит, Милен, Хамед, Ламес, Албут, Оно, Белеонен, Улентерьер гивертевит. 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 Он это делал идеи, только куда у того бега директор, лидер Халаячи будет на керосе. Бу это делал с санана бегит для дипломатов Маро Хлор. А с видео мы не только дур лидер день лох улучшики. Мы на борту с этой кивы лох тахте. И ты слышал, то это как раз биди кивы это таланна, а с биди кивы это. Ол таланна, кине бизнес команда кирих тах. С кетом Хлор, кине ол бизнес команда нашей дугулетн толлара янки дана, кине пуро презентация. Ага, вот бедный детный балл, просто гадный был. Сеп, бегунги кепстиге, олор, олор, бу белер, белер, хамнастерн, тугу, джертан, олор, кепсетлер. Ты вон, ты мне курдук, олор. Эхиге, бу, осколаха, илбут, билигитин, келин, улехет, болар, гитигар, хайдак, тухан, якати. Юрекор, бака, бизнесмен, болан, халакту, эветер, юрекор, баран, баран, бийджер, бухетнен, джафут. Тердини, сен, эрки, бухетнен. Билиген, биге, бу, улаттувет, он бирс класс полуд, билиген бие не утерме кар кластер уверетен халах потом надо, або предпринимательство га, он укрдук бизнес этютюгер. А ты ан уверака параган дуе бите бизнес тмен дуран? Мен бием бастан уверахалым экономической уверака кирем барамун уверапун бидерем мен бием бизнес арийнерам. Сэвдже бүгүн эти оголор көркөп сандардын хеттах бетине кырдык дагана билиңи кем келүүнө оголору болалар бары даганы көрүүлөрү атын ванна бу биги карчыны итен үлөнү камнаы аттарарга сатан таба туханарга аюя караларыттан үөрүнөн таксалар баңарда сосколага бизнестеген бу олокко бизнесмен болан таксыбакка олокко белемнак болан таксалар биги бери бит манын түмүктенер баргытыгар көрбүктүгер мактал болун сарсын мен бучаска берсе эхе мактал элемди стал. Thank you.